Wakching ki taragani thoini panba January gina tang taret ipak pokon numin hoki bisai kaya dagi leptra satharakpa ma bemai moinu hong chong bi leisre lepun bi irat thoni ki thoram kuntrarak suba irat thoni ki thoram ni masigi oibu nunggi wakalo nai jaba taragadi mai bema moinu hong chong bi leisre lepun bi ma si yumlei ma yumchang bi hikubi aikubi laisna kong ninggobi adugumba wata pada pina hebi masa manai kibiku yokpi thakpiri wa dugumba mai be mani ngasi ma mangtharak liba kunai asigi chanalon chat lamsat sajat semada sobu thodang loriba dugumba mai be ma moino hong chaw hong bini maruina koi phunga lairu haina khangnaba yumjau kagi yumyaida koige hairiba ma selection dana leira kanda hairiba mafom asida ngalinge matamda alaman singna masa masu oibasing amadi masa manau singbu phunga da koina phamakanda haukraba wari kya lidana lonchat sajat kya tambidana adugumba schooling gi oiba achauba mafam ama oina longnarai hairiba mafam asida koigi ngasi phawda ngasi lairiba chana lonchat aduga matamgi thanglai matung ina hongai basigi matung ina koina yumjau achauba ma sarga sumang mathau phung aduga mangsok phamel aduga phoksu kong singba hairiba singsi hogalariba angang singsida khangnanaba amadi aski matik maru oikraba mai bema koibu sembi sabiriba yupi thakpiriba mai bema ase koina irat thoni thoram asi pangthok jabani yam nungai jare osa thake sari